Salom horas maha damang dainang di bagasan Kristus Yesus. Ada orang sosaat di tatu jamita minggu tanggal 27 Juni 2024 martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti hati-hati nang pikiran muna bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang hata ni debata di hita di minggu ta bawapat tondung Trinitatis 27 Juni 2024 Kenet dosian buku ni parpasalmin bedu saras pitu ayat 27 rodi ayat 22. Ujau madhita ganup. Akana tuat marparau tu laut. Akana marboniaga tuaka laut bulun. Di dana sida maaka jadi-jadian ni Jehovah dohot halongangan akana binahenna di bagasan lung. Dungi makuling maibana jadi hehema haba-haba. Gabelam tipu ma aka galupangi. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tu akalung, malala marohana sida di bahin hina mago. Moror doaka nasida jala lalo-lalo songon permabuk, jala taraboduk dosudi habis hongan nasida. Dungi jojo mana sida tu Jehovah diha gugutan nasida. Jadi di paruar ibana nasida sian hasusahan nasida. Di pasohot ma aba-abai gabe mardemak. Soma dohot akka galombang nasidai. Jadi mardas ni roha mana sida ala naong so akai dungi ditogi honi bana ma nasida tumuara lomo ni roha nasida. Ikon pujian nasida ma Jehovah ala ni asini rohana. Dohot halongangan akan nabinahen nai tujol ma manusia. Jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan di bangsoi. Jala pujian nasida ibana di luhutan ni akka situa ido sahatna. Damang denang na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Ia pasal menon sada buku na tung macam menarik do terus menerus di bagasan perngulota teh. Jala wasa menarik ala merisi taringo tu gudang. Nah, nyadopan ni parpasalmen pengalaman pribadinya bagaimana dia songo dia ibana madok muliate tu di bata songo dia ibana berpakirimu tu di bata jupa masa akka maolon mangido pangurupion jala songo dia parpasalmen mengaku akka hasalaan na kadusana dot akka hahurangan na di bagasan nguluna. Adong pangauhon kesadaran diri tentang dirinya sendiri di hadapan Allah. Diganup akka haurangan. Diganup akka namasa na di depanna manotong doibana pasahat dirina. Ida nama bahin menarik di hita pasal menon. Ala hita pe ikut dosongoni. Tapasahat dirita tu di bata ala di bata dodong potosa diganup namasa di nguluta. Ala dia muna manami nanami. Tabereng mah diturpukon. Para pesalmen betul-betul menyadari keberadaan nih diri nasa diri jala akka nabinain ni debata di muluna. Gabe marsigatung si tutu ibana tu tangan di Jehovah. Marhaposan si tutu ibana di bagasan parangulona. Jala jodoh dia muna manami nanami. Para pesalmen mengangkat sejarah-sejarah nang diulahon debata. Baik tu bangsa Israel, manang sejarah-sejarah dan diulahon ni debata di Portipion. Jodoh ibana memproklamirkan manang pabotohon, debata si topa langit doho tanoon, bertanggung jawab. Tu sudah natinopana. Jala natinopana ima jolma pe, tu akka jolma pe bertanggung jawab do debata.
Masu-masu mendongani mengaramoti jala paingoton. Masa manotong di bagasan asin rohana. Jami tatta di mingguon ima taringo tu ede dia kajolma nama lua sian hamaolon. Ede sian kajolma na pinalua. Jala ede sian kajolma na tinobus ni di bata. Ida utama di bata mangaramoti sian tukan utara sa tukan selatan, barat, do timur. Artinya sudah mencakup seluruh arah hidup tak. Sudah mencakup seluruh arah ni pargolota dohot portibion. Dia muna manami nanami perlu do di bagasan turpuk tau di patorang di ayat-ayat sebelumnya di pasal 107 perlu di patorang sungguh dia Tuhan berkuasa, di bata berkuasa, mangaleo nak jalan keluar di pargolon di saluhut colma. Taida mah di ayat 41 ayat sia di patorang do sungguh dia colma na di bagasan halongonan manang padang belantara. Nah, di bagasan dalan nalungun. Dang jupang di nasida sorangan na. Dang jupang di nasida si panganon na. Malay do nasida. Alay di pabosur di pataro nasida. Di leho do aka jalan keluar. Asabuhi nasida manotong mangulu di halongonani. Tersongon bangsa Israel na tading nasida di halongonan alai cucut doro pangurpion di bata dada hola marhiti-hiti si pangano ale marhiti-hiti tiang awan di saat matahari sangat kencang pala bokon nasida doho tiang api ditiki borongin asa las daging nasida selalu ada jalan keluar ya kajol mana di halongonan di padang belantara di ayat 11 ayat 10 di patorang do sungguh dia pangurupion di bata dia kajol mana hudul di nagulap hudul di haholomon dohot di lingkungan ni hamatea. Boy maraon ilustrasi di jeruji besi. Ala di dok ditikin na jauh-jauh nasida urupan na do nasida jala di palua sian hasosahan. Dipecahkannya pintu-pintu besi ini na di bahasa Indonesia. Dilehon di batado jalan keluar. Digaruk aka persoalan-persoalan ningolu. Napa tuluhon dia 10 pitu 1 dia 22 di patorang do diramoti di batado didongani di batado aka jolma na oto alani dalan pangalosian nasidai. Kalau di bahasa Indonesia didokot do kepada orang-orang sakit karena perbuatan mereka. Dia mau nama-nami inanami di pamalum donin na ujuda jojo nasida. Diramoti donin na dang di pasobu. Di bahini taida ma sudena gerak-gerik ngingoluta di botol di batado jala diurupi. Masuk mahita tu ayat 22 ima perikop jamitata. Ida otama dileho di batado pangaramotion dia kajol mana mengarungi lautan dia kajol mana marparau tu laut aka na marbuniaga manang melakukan perdagangan di laut manang nakarejo di laut aka hamaolon na masa di laut ima aka badai ombak dot lana asing taboto doa manginang
mulu berkapal pe menggunakan transportasi kapal, angin laut itu sangat kejam, sangat kencang, sangat menyakitkan ke tubuh kita. Wajib dojol mana markapal, dung sae markapal nasida, gale pakilalaan na, jala cucuk do marsahit. Ima alani karas ni angin laut. Jala gelombang nasu terduga. Dohot. Si patama naik tu gijang gelobangi. Si patat tukan. Tuat. Tutoru. Jala. Hangirian. Jala. Tantangan na dihadapi. Mereka harus bekerja di atas air yang sangat dalam. Tabayakun ma amanginang. Walu masa karam kapal. Tumacay mauldo. Membuat aka korban di bagas. Ima alani ngirina na di bagasan lauton. Alani diamu nama nami ina nami. Sipata babuk do terhuyung-huyung lalo-lalo. Aka pelauti. Kana marlayari akana marbuniagai. Lalo-lalo sida. Gabi mabuk na sida alani. Mabuk angin laut. Gale pakilala na sida alani galumpang. Alay diamu nama nami ina nami. Di patorang do. Sian saluhut na bagian-bagian turpuk mata jahanaki ayat 4:1 ayat sia ayat 10:1 ayat 10 ayat 10:1 ayat 22 ayat 23:1 ayat 22 di patorang do di setiap ujung ni bagian-bagian ni di dok dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah di hagogotan nasidai jala di paruar ni bana nasida sian hasosahan nasida. Ada satu gambaran ditikina jauh-jauh aka jolmai digaduk aka hasosahan nai baik pe di halongonan baik pe di nagulap jala holom di linggoman ni hamatean baik pe di nana oto alani pangalaho manang di namar sait alani pambahayanan dohot baik pe aka pelaut nagudang tantangan angin badai dohot lana asing ditikina jauh-jauhi ditangihon di batado. Suman songon hata ni di bata dang nahia ditutup di bata si pareonna jala dang nahia ditutup di bata si malolongna marbinege dohot mardida na masa di parmulota. Alani dia muna amanami inanami manotong do pangurupion ni di bata dia kajolma na pasahaton dirina tu ibana. Mana taida muse kelanjutan ni di ayat 31 di ayat 32 tadi dia merespon na binahin ni aka na marparau di laut dohot na marbuniagaon na gudang aka tantangan on di ayat 21 22 respon na pinasahat na sida ima ikon pujian na sida ma Jehovah alani asin rohana jala halongangan akan na binahin na tujuan ma manusia. Jala di perikop nasing pe di bagian nasing pe ido didokon ikon pujian na sida ma Jehovah alani asin rohana dohot halongangan akan na binahin nai tujuan ma manusia. Jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan di bangso. Jala pujian nasida ibana di luhutan ni akasitua. Respon na dengkan ima respon na memuji Jehovah. Respon na mandok moleate di pangurupion di bata di hasosahan na di adopan nasida. Jala di pangurupion na binahin di bata. Ikon pujian nasida do di bata. Jala
patu begi hononna di luhutan di akka bangso. Paboto hononna patu begi hononna di akka gadung jolma na humaliang nasida. Iba ala nilas ni rohana. Dia mo nama nami inanami di hita ganu. Cucut do hita madalani ngulu nagok parukilang. Ala nguluon perjuangan doon. Perjuangan menghadapi segala tantangan. Perjuangan menghadapi segala sesuatu yang menguras tenaga. Menguras segala kekuatan kita. Cucuk do yang medeli hita alani akka parukilota. Cucuk do yang medeli hita alani pergumulata. Cucuk do pojok tahilala. Sahirana yang tadok. Sampai di sini saja. Boido alani parsahiton. Boido jupa masa hita di haholumun. Tempat yang gelap. Pojok tahilala. Boido jupa masa hita di halongunan. Manang padang belantara kiring. Ipata dari segi finansial pe huranga kita. Bahkan ulu hita di bagasan persahitan naso ramalum. Boido alani kita sendiri. Manang boido alani keadaan memang memungkinkan tubuh kita ini untuk sakit. Sudah nai akaparukilon nasubui terpasi di kita. Alai konporsia do hita. Songon debatana mangurupi aka jolma. Na di halongunan, di haholumon. Dohot di namar sahit. Dohot di namar parau di laut. Nangakan yang bermudiaga na gudag tantangan ni. Songon di do pangurupion di debata di hita. Marhuaso di debata. Disadok portibion. Disadok namasa di parngoluta. Ala ditada ibana do hagaleon. Disaluhut na tinopana. Marhuaso do ibana. Disaluhut na tinopana. Diau. Dihamu. Disaluhut portibion. Alani yamu nama nami inanami kon porsia do hita. Mananga hape na taadupi. Rabotan di debatama hita jala. Parguguan na hita mengadupi di bagasan pakirimon. Lam sumurut mah. Menak mah. Diamu nama nami inanami. Aka. Persoalat tai. Parukilo tai. Moror do. Si pata parngulota lalo-lalo. Terhunyung-hunyung ala di pergumulan ini. Alai. Marlas ni roha do hita. Ala. Dibuan di patah hita. Tumuara ni. Rohata. Manang tu pelabuhan songon. Akan namar parau di lauti. Melodung tu pelabuhan. Ada rasa aman. Ada rasa nyaman. Ada rasa damai. Songon nak kita. Melodung ngatol hasita. Tuinganan na sonang. Imarapon Jesus adong mahadameon di hita. Ala nang tupasaha dirita. Holan tu pandungan ina. Jala respon naik kontabahin. Di pangurupion di debata. Na ditangihon di bata hita jupa. Majo warna di hasosahan. Di hamaolon di pergumulan. Responta. Ikon puji-pujiot tama Jehovah. Jala ikon. Pati bulat tama ibana. Tidak koma. Aburjon di debatai. Dia kajol mana humaliak kita di keluarga ta jumulo. Dia kajol mana humaliak kita marhite-hite pangalah hodot pakatayota. Pujiot tama. Songon. Aka nang malua sian hasosahani. Aka namar parau di lauti. Di bain nasida do patimbulhon di bata. Di luhutan niya kabangso. Mereka bersaksi. Jala pujion nasida ibana. Di luhutan niya kasih tua. Itape dinahumaliak kita. Ikon tahati dakon do debatana burju. Napaluahon hita siang ganop aka parokilon hasosakata. Jauh maguar ni debata.
Masahat madalanmu tu Jehovah asa ibana paturehon. Amin martangnya kita. Mau lihat di huale Tuhan di batama nami di hatam na badia. Napaingoto kami sudedo tutu di ramotiho di ganup pami di halongona pehami di nagulap pehami manang dilinggoman ni hamatea nang di bagasan persahito nang di bagasan na marparau hami do marbuniaga songon gambaran parngulun nami di portibion nagok parukilon odo ale Tuhan di bata mangaramuti hami ajari mahami majojo gormuna badiai asa di balua ho hami sianaka asosahan aka parukilon nami parsorian nami i Orsero hami tuho Tuhan odo di bata namar huaso ajari hami pasahat dalam nami tuho asa hoa le Tuhan patorehosa molate ma di hoa le Tuhan ajari hami maka tidak koko di ngolu nami marhiti-hiti pakatayon dohot parulaon nami asa marsanga pomanotong saliling-liling ulang di bagasan Yesus Kristus Tuhan si Panguluh hami. Amin.